እነዚህ አመዳም የአልቃይዳ ተከታዮች ናቸው። አልቃይዳ ብታምኑ ባታምኑም ኢትዮጵያ ውስጥ ገብቷል ማለት ነው። እንዲህ አይነት የሃይማኖት አክራሪነት ዝም ከተባለ መጨረሻው ሌላ ነው። ስለዚህ ፖሊስ እንግዲህ መንግስት አለ ከተባለ እነዚህን አሸባሪዎች ማስቆም ይገባዋል። ይሄ አሁን አፄዎቹን የሚሳደቡበት ምክንያት አለማወቅ መሀይምነትም ጭምር ነው እንጂ አፄዎቹ ባይኖሩ ኖሮ እስልምና ሃይማኖት በኢትዮጵያ ውስጥ አይኖርም ነበር። ምክንያቱም ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ የኢትዮጵያ ንጉሠ ነገሥት በነበረበት ዘመን ነው ነቢዩ መሐመድ ሕይወታችሁ ሊተርፍ የምትችለው ያቺ አቢሲኒያ ወይም ኢትዮጵያ የምትባለው ሀገር ስትሄዱ ብቻ ነው ብለው ተናግረዋል። ብለውም ስተናገሩ ነው 100 በላይ የሚሆኑ የሙስሊም ተከታዮች የመጀመሪያዎቹ ሙስሊሞች ማለት ነው። እኛ በ7ኛ ክፍል ተምረነዋል ይህን ታሪክ። የእኔ ንግግር ሲያበቃ አሁንም እንግሊዝኛ የምትሰሙ እውነተኛውን ታሪክ ከሙስሊሙ መምህር ይሄንን ቃል ልትሰሙ ትችላላችሁ። ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ ከአፄዎቹ አንዱ ናቸው። እነዚህ አሁን በዚህ ስዕል ላይ የምታዩዋቸው እንከፎች ታሪክን ባለማወቅ የተነሳ ነው። ኢትዮጵያ እኮ እንደ ኢትዮጵያዊነት እንደ ሀገር የቆየችው በአፄዎቹ መሪነት ነው። አፄዎቹ ስለመሯት ነው። እነዛ ሙስሊሞች ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ የኢትዮጵያ ሕዝብ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ የክርስቲያን ደሴት ሀገር የነበረች ናት። በዛን ሰዓት ምንም አይነት ሃይማኖት ከክርስትና በስተቀር አልነበረም። ነገር ግን ክርስትና ሰላም መሆኑን፣ ክርስትና መድህን መሆኑን የክርስትና እዛ ሀገር ስትሄዱ ይላቸዋል። አሁን በእንግሊዝኛው እለቀዋለሁ። ነቢዩ መሐመድ ለተከታዮቻቸው ሲናገሩ ኢትዮጵያ ምድር ላይ ስትሄዱ እዚያ ያለው የአፄ መንግስት እዚያ ባለው የክርስትና ሕግና ደንብ ነው የሚዳኛችሁ የሚያኖራችሁ። ሂዱ፣ እዛ ግን በሰላም መኖር ትችላላችሁ፣ ሌላ ቦታ የለም ብሎ የላኳቸው። እኛ ለነቢዩ መሐመድ ክብር አለን። ለአልቃይዳ ተከታይ አሸባሪዎች ግን ዝም አንልም። በሕግ መዳኘት አለባቸው። እምቢ ካሉ ደግሞ እንደ ማንኛውም ወንጀለኛ ሕግ መቀጣት አለበት። ይሄ እንዲህ አይነት አሸባሪነት በኢትዮጵያ ምድር ላይ ሊፈጸም አይገባም። ኢትዮጵያ አረብ አይደለችም፣ የአረብ ሀገር አይደለችም፣ አፍሪካዊት ሀገር ናት። አዎ ኢትዮጵያን በነፃነትም ያቆየቻት የክርስትናው እምነት ተከታዮች ናቸው እኮ ጣሊያንን ገድግደው የያዙትና በቅኝ ግዛት እንዳትወድቅ ያደረጓት አፄዎቹ ናቸው። እና አፄ ምኒልክ፣ ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ ማለት የመጀመሪያ እንግዲህ የእስልምና ሃይማኖት ተከታዮች መጀመሪያ ሲመጡ በክብር የተቀበላቸው አፄ ነው። አፄ ወይም ቀዳማዊ ማነው ንጉሠ ነገሥት ነው። እኔ አስታውሳለሁ እዚህ እንግሊዝ ሀገር የኢትዮጵያ ሚሊኒየም ሲከበር በለንደን በአሁኑ በሆነ ሳይድ ዲስትሪክት ከንቲባው ፓኪስታናዊ ናቸው። ምን አሉ ሲናገሩ ኢትዮጵያ የምትባለው ሀገር ባትኖር ኖሮ እኔ በሕይወት የለሁም፣ የእስልምና ሃይማኖት አይኖርም ነበር። ምክንያቱም ነቢዩ መሐመድ ሂዱ ወደዛች ሀገር ብለው ሲሸኙ ኢትዮጵያ ክርስቲያን ሀገር ነች፣ ነገር ግን የሰላም ሀገር ነች፣ ይቀበላችኋል፣ ሕይወታችሁ ሊተርፍ የሚችለው ኢትዮጵያ የምትባለው ሀገር ስትሄዱ ብቻ ነው ይላል ብለው ሲናገሩ ትራፋልጋር ስኩዌር ላይ ነው የተከበረው በዓሉ። ይሄንን እንግዲህ ለንደን የነበሩ ኢትዮጵያውያን ምስክሮች ናቸው። እኔ በቪዲዮ ነው ያየሁት፣ የኢትዮጵያ ሚሊኒየም ሲከበር ማለት ነው። አፄዎቹን በማን የማንም እንከፍ ገና ምንም የማታውቅ መሀይም አፄዎቹን ተቀብረዋል? አልተቀበሩም። ኢትዮጵያን ታሪካቸውን እናወድሳለን፣ ምንጊዜም እናከብራቸዋለን። አፄዎቹን ኢትዮጵያን የመሩት በክርስትና እምነት ሕግና ደንብ ነው። ሙስሊሞችም ያን የዳኑት በክርስትና ሕግና ደንብ ነው። ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ በነበሩ ጊዜ ሲመጡ አፄ
ነጋሽ ወይም ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ ሲመጡ እስላሞች 14 ዓመት ኖረው በሰላም ወደ ሀገራቸው የተመለሱት በአፄዎቹ መልካም ፍቃድ፣ በኢትዮጵያውያን መልካም ፍቃድ፣ በአፄዎቹ አመራር ነው። ነቢዩ መሐመድ ብለዋል፣ እዛም የምትሄዱበት ሀገር ያለው ንጉሥ ይቀበላችኋል፣ የሚያስተዳድራችሁ እዛ ባለው ሕገ መንግሥት ነው ብሎ ነው የላኳቸው። ይሄንን ታሪክ የማታውቅ እንከፍ ሁሉ እየተነሳ አፄዎቹ ወድቀዋል፣ አልወደቁም፣ ታሪካቸው ምንጊዜም ሕያው ነው። ነቢዩ መሐመድ በአሸባሪ አያምኑም። የሰላም እስልምና የሰላም መሆኑን የሰበኳችሁ ያስተማራችሁ። እናንተ ግን ዳይቨርት አድርጋችሁ ወደ ሌላ ወደ ሽብር እየመጣችሁ ነው ያላችሁት። አፄዎቹን የሚነካ የሚሳደብ እንከፍ የማይረባ መሃይም ብቻ ነው። በእንግሊዝኛ ደግሞ ውስጥ አዳምጡት እውነተኛውን ታሪክ። እንግሊዝኛ የምትሰሙ እንግዲህ የኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ቋንቋ እንግሊዝኛ ነው። የምትችሉ እንግሊዝኛ የምትሰሙ ይሄንን ቃል አሰሟቸው ለእነዚህ ለእንከፎች፣ ለመሃይማኑ፣ ለማይረቡት። ዝም ብለው በአረቦች እነዚህ የነዳጅ ዘይት ያሰከራቸው ግለሰቦች በሚሰብኩት ስብከት የተወናበዱ የማይረቡ ግለሰቦች ናቸው። አፄዎቹ በማንም እንከፍ የሚሰደቡ አይደሉም። አፄ ምኒልክ ሃይማኖት የግል ነው፣ ሀገር የጋራ ነው ብለው ሀገር መርተዋል። ዝም ብለህ ከመሬት እየተነሳህን ቤተ ክርስቲያንን መሳደብ፣ ቤተ ክርስቲያንን ማቃጠል፣ ይህቺ በጠቅላላ አሁን የሚደረገው የሰሞኑ ወከባ ከዛው ከግብፅ የተነሳ እሳት ነው። ግብፆች አት ዘ ሴም ታይም ዴር ሱልጣን ገዳምን እየበጠበጡ ነው። እንደገና ኢትዮጵያ ሀገራችን ውስጥ ደግሞ በወኪሎቻቸው እንደነዚህ ፎቶግራፍ ላይ እንደምታያቸው አይነት አክራሪዎች ኢትዮጵያን እየበጠበጡ ነው። ይሄንን በትዕግስት ማለፍ አይቻልም። መንግስት የተባለው ራሱ መንደረኛ ነው። ፖሊስ ተብሎ የተቀመጠው እንዲህ አይነት ፖሊስ በዓለም ላይ ታይቶ አይታወቅም። የዘር ፖለቲካ የሚያራምድ የሞተ እንከፍ ብቻ ሆኗል። ዝም ማለት አይገባም። ጸጥታ አስከባሪ እሳት እስከሚነሳ መጠበቅ የለበትም። መረጃው ምኑ መከታተል አለበት። ከህዝብ ጋር መስራት አለበት። አመሰግናለሁ። የእንግሊዝኛውን እንግዲህ እንግሊዝኛ የምትሰሙ ደግሞ አዳምጡ። ነቢዩ መሐመድ ለተከታዮቻቸው ወደ ኢትዮጵያ ሂዱ ብለው ሲመክሩ አፄ ንጉሠ ነገሥት ነጋሽ ይጠብቃችኋል፣ እዛ ባለው ሕግ ትዳኛላችሁ ብለዋል። አዳምጡት። Muslims living in Abyssinia. Let us contextualize the situation. The Muslims in Mecca cannot worship Allah properly. The Muslims in Mecca are persecuted, tortured, killed. You all know the stories of Ammar ibn Yasir, of Bilal, of Sumayyah, of all of these Sahaba who became shaheeds or were tortured severely in Mecca. The Prophet ﷺ and how he was ridiculed. You all know this. There is no Darul Islam in existence. What does the Prophet ﷺ do? He allows 100 Muslims. That is like maybe 50% of the Ummah at that time. That's a huge amount for the time. He allows a huge percentage of Muslims to go to another Darul Kufr. So not all Darul Kufrs are the same. Some are better than others. And what does he tell these Muslims? He tells them, listen to this, you are going to go to a country that has a just Christian king, Najashi. He will not harm you for your religion. He will not harm you for your religion. You will be able to be religious people. So go there. You will be able to worship Allah over there, unlike in Mecca. So go there. So the Muslims went 100. And by the way, 100, we might think it's a small number. For those days, 100, this is like 3-4 tribes. This is a huge number. It's a very big number. 100 strangers coming into your country and living and taking up residence. You all know the story, what happened. The Quraysh came to try to get them back. What did the Muslims do of Abyssinia? They fought in the courts of Najashi. They utilized the systems of Najashi. There is no Sharia court. There is no Islamic court. What do? They go to the very courts of Najashi, the highest court in the land, in front of Najashi. And they argue their case. This is the Supreme Court over here. They argue their case passionately.
not based upon Islamic principles, based upon universal principles of justice and fairness. Look at the evidences that Ja'far ibn Abi Talib used. He didn't say Allah commands us that we must live here. He didn't say the Prophet ﷺ commanded us we have to come here, whether you like it or not, tough luck. He realized this is now up to Najashi, obviously with the permission of Allah. The ruling is for Najashi in this particular case, obviously whatever Allah wills. So he has to convince Najashi based upon Najashi's system of justice and not based upon the Sharia. So what does he do? He appeals to Najashi's sense of fairness. He says, you are a just king. You allow people to be who they are. We are righteous, religious people. We believe in Jesus Christ. You all know the story. The key point here, Ja'far ibn Abi Talib argued in front of Najashi, in the court of Najashi, using the techniques of Najashi. And nobody complained. Nobody said, A'udhu billah, this is kufr. A'udhu billah, you cannot do this. It's a matter of life and death. You either live your life as Muslims in Abyssinia, or that's it, you're going back to Mecca, and you're going to face persecution and torture. And the Prophet ﷺ allowed these 100 Muslims to live in Abyssinia for almost 1 decade. They lived in Abyssinia for 1 decade almost. Medina was established, the Muslims are still in Abyssinia. Badr is fought, the Muslims are still in Abyssinia. Uhud is fought, the Muslims are in Abyssinia. Ahzab is fought, they're still in Abyssinia. Khandaq is fought, they're still in Abyssinia. And then finally, when the battle is fought against the Yahud, the final battle against the Yahud, the Bani Qurayza, that is when the Prophet ﷺ sends for Ja'far and says, come back. Why at this stage? Why after 7 years of the Hijrah did the Prophet ﷺ tell Ja'far to come back? Scholars say Ja'far ibn Abi Talib was the backup plan. If the Muslims cannot live in Medina, they're all going to go to Abyssinia. There's a backup plan. If we don't succeed in Medina, at least we'll have a place to live. But when finally every major opponent is off of the picture, then the Prophet says to Ja'far, come back and live with us. Now during those years, those 10 years that they lived there, the Muslims picked up the language, the culture, the cuisine. They picked up the elements of society that they happened to be a part of. They talked about the religion, but they never once plotted and planned to establish a khilafah in Abyssinia.